Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Nemonin rahina mangkin, Sukra Paing Wuku Pahang, tanggal 26 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pujawali sane kaping 44 Pura Dalem Prajapati Purna Pralina Brimob Polri Kepala Dua, panyatusan umat rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan sane kapuput olih Ratu Pedanda Gede Sebali Waisnawa Mahardika saking Griya Pondok Gede, Bekasi. Ring sajeroning pamargin pujawali kaping 44 Pura Dalem Prajapati Purna Pralina Brimob Polri Kelapa Dua, panyatusan umat Hindu rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sane kapuput olih Ratu Pedanda Gede Sebali Waisnawa Mahardika saking Griya Pondok Gede, Bekasi. Ring galah inucap, taler rauh Dirjen Bimas Hindu Kementerian Agama Republik Indonesia I Nengah Dwija. Dirjen Bimas Hindu ngicen apresiasi majeng kasumekenan umat nyanggra pujawali, yadiastun sabeh deres ring Jabodetabek. I Nengah Dwija taler nguratiang indik kahanan sasih ring galah ungkuran, napi malih wenten bencana alam ring Indonesia. Punika mawinan kahanan imbang jagat patut karaksa becik tur Tri Hita Karana kadadosang dasar utama. Sinarengan ring pamargi inucap, Kementerian Agama taler pacang nincapang gerakan ekoteologi sane katureksain anut adung sareng ajahan agama Hindu ring Indonesia. Mewakili umat Hindu ikut prihatin dan berduka cita atas musibah saudara-saudara kita yang berada di Sumatera Barat, Aceh, dan Sumatera Utara. Karena musibah ini adalah cobaan dari Tuhan Yang Maha Kuasa untuk bangsa kita. Karena itu, kami dengan Ketua PHBI Kabupaten Lampung menyampaikan ucapan berduka cita. Ini adalah pelajaran bagi kita umat Hindu di mana pun berada, bahwa Tri Hita Karana yang kita wacanakan masih belum maksimal kita lakukan secara niskala sudah, tetapi secara sekalanya belum. Ada persoalan-persoalan bumi ini yang kita harus pikirkan, tidak sekedar melaksanakan upacara, tetapi bagaimana langkah-langkah kita untuk menyelamatkan masa depan umat Hindu kita melalui Tri Hita Karana. Bagaimana kita melaksanakan program dari Kementerian Agama yang disebut dengan ekoteologi. Ekoteologi ini adalah implementasi dari Tri Hita Karana. Kita menanam pohon, memelihara kebersihan, merawat bumi, merawat air, merawat gunung dan hutan. Ini adalah kewajiban yang kita sebut sebagai Tri Hita Karana. Persoalannya sekarang adalah siapa yang akan melaksanakan ini. Ya. Jadi kalau kita hanya bertumpu kepada pemimpin saja, ini adalah cara berpikir kita yang parsial. Kalau kita ingin bertindak menyelamatkan bumi ini, mari kita bersama-sama. Maka saya, Pak Wisnu, Pak Nengah, senantiasa mengimbau masyarakat Hindu agar percobaan musibah ini dipakai pelajaran bagaimana kita menyelamatkan bumi dan kita sekaligus menyelamatkan umat manusia di muka ini. Lianan punika, Ketua PHDI Pusat Wisnu Bawa Tenaya nyarengang umat Hindu Nusantara mangdane setata eling majeng palemahan antuk manggih kahanan sane luih tur asri. Karena ini konsep dasarnya. Di Bali sudah disampaikan sudah ada Sad Kerthi, Nangun Bali, bayangkan tuh. Bali kena musibah pertama. Iya. Ingat, Jana Kerthi, keseimbangan jiwa raga, bangun jiwa, bangun raganya. Kan Indonesia Raya tuh, sering kita nyanyikan itu. Kemudian Jagat Kerthi, ini pramananya. Manusianya, hewannya, tanamannya. Ini perlu kita jaga, keseimbangan ini. Kemudian Wana Kerthi, ya, hutan kita. Tebang satu, tanam 1000. Ya. Jangan tebang 1000, nanam cuma satu, bayem lagi. Tidak seperti itu. Kemudian, di samping itu ada Dana Kerthi, air, sumber-sumber air. Dulu punya beringin di mana-mana tuh, pohon beringin. Kan pohon beringinnya jadi bonsai gimana? Hidup kita bagaikan kilat, hidup sebentar ini lakukan terbaik, do the best. Lakukan terbaik, the best, the best bas, the best lebihan. Oke. Biasa-biasa saja. Ayo kita tanam tanaman untuk kita jaga. Apa? Ingat Bali, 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 Bali. Bantu ayah lindungi ibu, Bali, Bali, Bali. Kan kita tuh sampaikan. Banyak lihat, sekarang udah banyak bencana. Ayo, éling, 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 éling bersama, éling. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, magenah ring Pura Ekawira Ananta, Serang, Banten, Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu Kementerian Agama ngamargiang Lestari Boga, sané mapatitis eksistensi ekoteologi dalam setiap sajian boga. Pinaka pangupaya nelebang ajahan Hindu tur nglestariang ajeg khas Bali. Magenah ring Pura Ekawira Ananta, Serang, Banten, Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu, Kementerian Agama ngamargiang Lestari Boga, sané mapatitis eksistensi ekoteologi dalam setiap sajian boga. Antuk kahanan sané bagia, Dirjen Bimas Hindu ngadukang lawar sané sampun kasiagayang prawartaka. Dirjen Bimas Hindu I Nengah Dwija maosang, ring sajeroning ngaryanin lawar, inggih punika nganggén bahan lokal miwah nyinahang ajahan agama Hindu ngunggahang alam pinaka sarining kauripan sané patut kajaga tur kalestariang. I Nengah Dwija ngawewehin, ring samian bahan pangan sané kaanggén madué semertin spiritual, sosial, miwah ekologis. Hasilnya, tapi lihat proses. Bahwa ini adalah membentuk bagaimana teman-teman bisa, semeton sami bisa guyub. Karena membuat lawar itu ndak boleh individu. Jadi kebersamaan. Nah, bagaimana mewujudkan lawar yang baik dengan banyak tangan. Nah, ini kan perlu ada keselarasan, kerjasama yang baik, kemudian cara kerja yang baik. Tentu yang paling tidak boleh dilakukan adalah bahwa ketika kita ngelawar, perasaan kita hanya satu, bagaimana lawar itu enak. Tidak ada saling apa, oh, ini tidak enak. Ini satu rasa ya, Pak. Satu rasa. Kuliner Bali itu ada strukturnya ya. Jadi struktur yang dimaksud adalah mana bagian inti, mana bagian, apa, unsur yang mendukung, itu harus dipahami supaya masing-masing unsur itu tidak benturan antara satu dengan yang lain. Jadi ketika unsur itu lengkap dengan inti yang baik, maka akan ada kesempurnaan. Jadi saya kira kebersamaan ini harus kita pupuk supaya kita satu rasa lah. Enak sama-sama, tidak enak sama-sama. I Nengah Dwija nugesang malih, pabuat dasar manusa pamekasnyané pangan, pinaka dasar utama ring sajeroning ngwangun rasa éling spiritual. Dané ngawewehin, munggah ring ajahan agama Hindu, kasemertinin ngicénin ajengan majeng angga tiosan, pinaka cihna yadnya antuk manggih kasukertan umat. Saking Serang, Banten, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Posko Natari Siaga Buleleng, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Salam, saya Dewa Made Mahayadnya, Ketua DPRD Provinsi Bali, atas nama pimpinan, anggota, dan staf DPRD Provinsi Bali, mengucapkan selamat Hari Raya Natal bagi umat Nasrani yang merayakan. Semoga kasih Tuhan selalu melindungi dan memberikan kesejahteraan bagi kita semua. Shalom, Om Santi, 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 Om. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian Pusung Matulang Lindung wastanipun, bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, pikiling Nataru warsané mangkin, Pemkab Buleleng mastikayang malih pamidabdab kaamanan, makakalih posko utama kasegayang antuk mastikayang acara mamargi antar tur trepti. Sinarengan ring panincapan pangrauh wisatawan ring sawatara genah wisata. Kalih posko utama kasiagayang ring Taman Kota Singaraja miwah Lovina, antuk kalih genah sané katarkayang pacang nampénin panincapan parikrama miwah pangrauh wisatawan. Posko inucap dados pusat layanan, informasi, miwah pangamanan salami masan liburan. Kalih posko inucap kasiagayang ngawit 20 Désémber, kabungkah salami 2 wuku. Tios pangamanan, Bupati Buleleng Nyoman Sucitra ngulengang indik mabuatnyané mitigasi pangrauh sasih kaon. Dané ngaptiang BPBD sida setata nglimbakang becik gatra pinih anyar saking BMKG, rumasuk pamidabdab antuk ngresikang taru sané dangan runtuh. Dan dari Pospam ini seluruh kegiatan beberapa titik keramaian sudah terpantau. Jadi untuk koordinasi komunikasi itu lebih dimudahkan dari Pospam yang ada di Taman Kota yang nyaman ini, ya, yang di ini Pospam ini didirikan oleh Bapak Kapolres, ya, yang terpadu dan mitigasi juga terkoneksi dengan CCTV, terkoneksi dengan BMKG, sehingga lebih memudahkan kita jika terjadi sesuatu yang melanda di Kabupaten Buleleng ini. Bupati Sucitra ngawewehin, pawaras saking pemerintah pusat taler kauratiang, utamannyané indik pamidabdab nampénin puncak parikrama ritatkala Nataru, mangda kramané marasa aman ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar. Yasari Yuli, Bali TV. Indik panreptian kahanan ring Buleleng, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Saya Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa. Saya Wakil Bupati Badung Bagus Alit Sucipta. Mengucapkan selamat Hari Raya Natal 25 Desember 2025 dan Tahun Baru 1 Januari 2026. Momentum Natal dan pergantian tahun baru ini menjadi pengingat bagi kita semua akan pentingnya kasih, persaudaraan, dan kepedulian sosial dalam kehidupan bermasyarakat. Pemerintah Kabupaten Badung terus berkomitmen menghadirkan pelayanan publik yang semakin baik, memperkuat pembangunan infrastruktur yang merata, meningkatkan kualitas pendidikan dan layanan kesehatan, serta mendorong penguatan ekonomi kerakyatan dan pariwisata yang berkelanjutan berbasis budaya dan kearifan lokal. Memasuki tahun 2026, mari kita perkuat sinergi, gotong royong, dan toleransi dalam keberagaman untuk bersama-sama mewujudkan Badung yang maju, sejahtera, dan harmonis. Semoga damai Natal membawa harapan baru dan tahun baru 2026 menjadi langkah awal menuju Badung yang semakin gemilang. Om Santi, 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 Om. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan. Pamiarsa, tanggal 25 Desember umat Nasrani ring jagate mikelingin Natal. Punika taler ring Kabupaten Buleleng, daweg galah semeng sawatara gereja ring Buleleng sampun kakosekin krama sane pacang nglaksanayang pangubaktian. Panertian taler kasagiang saking TNI miwah kepolisian. Pangubaktian Natal mamargi antar ring tengah Gereja Paroki Santo Paulus Singaraja. Bupati Buleleng sareng Forkopimda Buleleng taler rauh ring pakeling inucap. Punika taler sane kapanggih ring Gereja Protestan GPIB Jemaat Paniel, GKPB Sabda Bayu, miwah Gereja GPID Immanuel. Bupati Buleleng Nyoman Sucitra nyelehin tur naenin mabligbagan sareng para jemaat ring pangrauh inucap. Jadi kita memantau aktivitas di gereja-gereja yang ada di Kota Singaraja. Jadi kami dari Forkopimda selain memantau juga menyapa masyarakat Kristiani yang sedang melaksanakan ibadah Natal tanggal 25 Desember ini. Jadi dalam pemantauan di gereja-gereja yang kami kunjungi, ibadah berjalan dengan aman, tertib, dan lancar. Lianan punika, Polres Buleleng sareng baga TNI taler nyiagayang pangamanan. Panyatusan personil katedunang antuk ngamanang gereja kantos kalih wuku pungkuran. Di hari Natal ini kita memploting anggota personil kita di setiap gereja ada sekitar 229 personil, termasuk penebalan di, kita bagi di, tadi pagi kita di tiga gereja ya, di GPIB, Paroki Santo Paulus, termasuk di Sabda Bayu, itu masing-masing tempat lokasi sekitar 22 personil kita bersama juga dengan TNI melakukan pengamanan, bersama juga Pam Swakarsa. Kapolres nugesang, yening pamargi inucap antuk mastikayang kahanan mamargi antar, tur trepti salami pakeling Natal, miwah nyanggra pangrauh warsa anyar 2026. Yasri Yuli, Bali TV. Indik krama ngwangun teba modern komunal, puniki jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, rasa éling krama antuk ngelola luu saking sumber rauh mangkin sampun nyihnayang panincapan. Saking sané kamargiang silih tunggil krama ring Banjar Minggir, Kelurahan Padang Sambian, Denpasar, antuk ngwangun teba modern komunal ring tengahin cupitnyané genah ring pertokoan. Nyanggra penutupan TPS Uung, akéh krama Denpasar sané osah antuk ngrereh genah ngutang luu organik mawinan mawatesnyané genah, nanging mabinayan sareng krama Banjar Minggir, Kelurahan Padang Sambian, Denpasar, antuk mainovasi ngaryanin teba modern komunal ring tengahin koseknyané penduduk ring wewidangan inucap. Teba modern puniki nganggén fasilitas umum ring ajeng pura, inggihan sawatara kepala keluarga ngutang luu organik ka teba modern komunal inucap ring tengahin padetnyané penduduk tur genah sané mawates. Kadek Eka Parwita, Kaling Minggir, Kelurahan Padang Sambian maosang, teba modern komunal dados selah pamargi majeng krama ring Gang Singasari, Banjar Minggir, Padang Sambian. Teba modern komunal nganggén fasilitas umum sakadi ring silih tunggil banjar miwah sawatara gang sané sampun kacumpuin sadurungnyané. Teba modern komunal inucap mawentuk sakadi teba modern sakadi ketahnyané, sané mabinayan wantah kawigunayang sareng-sareng olih kramané. Termasuk gang ini, gang dua gang, di rumah belum bisa untuk, apa namanya, mendaftar untuk teba modern. Maka dari itu kami putuskan di depan Dadio, mumpung ada lahan, itu sebenarnya bisa dua tempat, kiri kanannya masih bisa. Maka di samping itu ada di banjar kami manfaatkan ada satu, yaitu di Pura Dalem Suci kami manfaatkan juga. Di sana pos di pojok di dekat-dekat pura, warga di sana memasukkan sampahnya di dekat banjar. Di sini dia memasukkan sampahnya, begitu juga di Dadio. Gang, karena masyarakat banyak sekali ya, tidak ada lahan, maka dari itu kami taruh di gang satu untuk bekerja sama untuk dipertanggungjawabkan oleh warga kami yang tinggal di gang di Singosari ini. Pamidabdab nampénin penutupan TPA Suwung, krama ring Banjar Minggir taler gegiras pisan antuk ngaryanin teba modern ring paumahan soang-soang. Katureksain, sampun wénten 49 krama madaftar antuk madué teba modern. Malarapan kawéntenan teba modern komunal inucap, kaptiang luu organik sida tinas ring rumah tangga, raris luu plastik sida madaur ulang ring genah sané sampun kasiagayang ring Padang Sambian. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh Gatra Anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangreba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.